Bɔfoi Asaji, yitso 13, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 3. Atuu shiɛmɔ nitsumɔ lɛ awo Barnaba kɛ Saul dɛŋ. Shi gbalɔi kɛ tsɔɔlɔi komɛi yɛ Antiokia asafo lɛ mli. Amɛji Barnaba kɛ Simeon, mɔ ni atsɛɔ lɛ Niger hu lɛ, kɛ Lukio, Kirenenyo lɛ, kɛ Manahen, mɔ ni alɛ lɛ kɛ lumɔ Herode lɛ, kɛ Saul. Shi be ni amɛjaa Nuŋtsɔ lɛ ni amɛhiɔ ŋmaa lɛ, Mumɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ kɛɛ: Nyɛjiea Barnaba kɛ Saul nyɛhaa mi, kɛha nitsumɔ ni mitsɛ amɛ yɛ hewɔ lɛ. Kɛkɛ ni amɛhi ŋmaa ni amɛsɔle, ni amɛkɛ amɛniji ŋmɛlɛ amɛnɔ, ni amɛwo amɛ gbɛ. Kɛjɛ kuku ni ji 4 kɛyashi 12. Bɔfoi lɛ shiɛ yɛ Kipro. Akɛni Mumɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ etsu Saul kɛ Barnaba akɛ amɛya lɛ, amɛyiŋ amɛtee Seleukia, ni amɛkɛ lɛlɛ jɛ jɛi kɛtee Kipro. Ni be ni amɛshɛ Salami lɛ, amɛjaje Nyɔŋmɔ wiemɔ lɛ yɛ Yudafoi lɛ akpeehei lɛ. Amɛkɛ Yohane hu nyiɛ akɛ amɛsɔɔlɔ. Ni be ni amɛfo mli kɛtsɔ ŋshɔkpɔ muu lɛ fɛɛ nɔ kɛtee Pafo lɛ, amɛna Yudanyo ŋkunyaayelɔ ko ni ji amale gbalɔ ni atsɛɔ lɛ Bar-Yesu lɛ. Ekɛ amralo Sergio Paulo ni ji nuu nilelɔ lɛ yɔɔ. Amralo nɛɛ tsɛ Barnaba kɛ Saul kɛba eŋɔɔ, eetao akɛ enu Nyɔŋmɔ wiemɔ lɛ. Shi Elima ŋkunyaayelɔ lɛ, egbɛi lɛ shishi yɛ Hela wiemɔ mli ji no, ku amɛnaa, ejaakɛ eetao ni ekpale amralo lɛ kɛjɛ hemɔkɛyeli lɛ he. Shi Saul, mɔ ni atsɛɔ lɛ Paulo hu, ni Mumɔ Krɔŋkrɔŋ eyi lɛ obɔ lɛ, kwɛ Elima gãa ni ekɛɛ: Ao, bo abonsam bi, ni shishiumɔ kɛ kutumpɔo fɛɛ eyi bo obɔ, bo jalɛ fɛɛ henyɛlɔ, aso ofɔŋ Nuŋtsɔ lɛ gbɛi trɔmɔɔ lɛ akɔdɔmɔ? Naa, Nuŋtsɔ lɛ nine kã onɔ, ni ooshwila, ni onaŋ hulu kɛyashi be ko. Ni amrɔ lɛ nɔŋŋ lɛ, afua kɛ duŋ baha enɔ. Ni egbugbuu shi eetao mɔ ko amɔ enine mli ayajie lɛ gbɛ. Kɛkɛ lɛ, be ni amralo lɛ na nɔ ni afee lɛ, ehe eye, ni ehe jɔ ehe yɛ nɔ ni atsɔɔ yɛ Nuŋtsɔ lɛ he lɛ hewɔ. Kɛjɛ kuku ni ji 13 kɛyashi naagbee. Paulo kɛ Barnaba yɛ Antiokia. Shi be ni Paulo kɛ emɛi lɛ fã kɛjɛ Pafo lɛ, amɛkɛ lɛlɛ ba Perga yɛ Pamfilia, ni Yohane shi amɛ, ni eku esɛɛ kɛtee Yerusalem ekoŋŋ. Shi amɛ lɛ amɛfo mli kɛjɛ Perga kɛtee Antiokia ni yɔɔ Pisidia lɛ, ni amɛtee kpeehe lɛ yɛ hejɔɔmɔ gbi lɛ nɔ, ni amɛyatara shi. Ni be ni akane Mose Mla lɛ kɛ gbalɔi lɛ sɛɛ lɛ, kpeehe lɛ onukpai lɛ tsu abakɛɛ amɛ akɛ: Anyɛmimɛi, kɛji nyɛyɛ hewalɛwoo wiemɔ ko kɛha mɛi lɛ, nyɛkɛ amɛ awiea. Kɛkɛ ni Paulo te shi edamɔ shi, ni efɔ enine ekɛɛ: Ataamɛi Israel hii kɛ nyɛ mɛi ni nyɛsheɔ Nyɔŋmɔ gbeyei, nyɛboa toi. Nɛkɛ maŋ Israel nɛɛ Nyɔŋmɔ lɛ hala wɔtsɛmɛi lɛ, ni be ni amɛyato gbɔ yɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, ewo maŋ lɛ nɔ, ni ekɛ hewalɛ jie amɛ kɛjɛ jɛi. Ni ekɛ tsuishitoo hiɛ amɛ yɛ ŋa lɛ nɔ aaafee afii 40. Ni ekpata jeŋmaji kpawo ahiɛ yɛ Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ, ni eja amɛshikpɔŋ lɛ eha amɛ akɛ amɛnɔ. Enɛ fɛɛ ye aaafee afii 450. Enɛ sɛɛ lɛ eha amɛ kojolɔi kɛbashi gbalɔ Samuel nɔ. Ni no sɛɛ lɛ amɛbi lɛ maŋtsɛ, ni Nyɔŋmɔ kɛ Kish bi Saul, nuu ko ni jɛ Benyamin akutso lɛ mli ha amɛ afii 40. Ni be ni ekpa lɛ lɛ, etee David shi ni ewo lɛ amɛnɔ maŋtsɛ, ni eye ehe odase akɛ: Mina David, Ishai bi lɛ, nuu ni miyɔɔ ehe tsui ni eeefee misuɔmɔnaa nii lɛ fɛɛ lɛ. Mɔ nɛ shwie mli Nyɔŋmɔ jie Yesu kɛjɛ yɛ shiwoo lɛ naa eha Israel akɛ yiwalaherelɔ. Dani Yesu ba lɛ, Yohane eshiɛ etsɔɔ Israel maŋ muu lɛ fɛɛ akɛ amɛtsake amɛtsui, ni abaptisi amɛ. Ni beni Yohane egbe enitsumɔ lɛ naa eta lɛ, ekɛɛ, Namɔ nyɛsusuɔ akɛ mi ji? Jeee mi ji lɛ, shi naa, mɔ ko miiba yɛ misɛɛ ni misaaa mɔ ni fɛneɔ etokotai yɛ enaji. Ataamɛi kɛ anyɛmimɛi, Abraham shwiei kɛ Nyɔŋmɔ gbeyeishelɔi ni yɔɔ nyɛteŋ, wɔ atsu akɛ nɛkɛ yiwalaheremɔ sane nɛɛ baha. Ejaakɛ mɛi ni yɔɔ Yerusalem lɛ kɛ amɛmaŋ onukpai lɛ, akɛni amɛleee Yesu, ni asaŋ amɛnuuu gbalɔi lɛ awiemɔi ni akaneɔ hejɔɔmɔ gbi fɛɛ hejɔɔmɔ gbi nɔ lɛ ashishi hewɔ lɛ, amɛkɛ amɛfɔ ni amɛbu lɛ lɛ eha gbalɔi lɛ awiemɔi lɛ eba mli. Ni tsɛ amɛnaaa sane ko yɛ ehe ni amɛaadamɔ nɔ kɛbu lɛ gbele fɔ moŋ. Kɛlɛ amɛkpa Pilato fai akɛ agbe lɛ. Ni beni amɛha nibii fɛɛ ni aŋma yɛ ehe lɛ eba mli lɛ, amɛjie lɛ yɛ tso lɛ nɔ, ni amɛyato lɛ yɛ gbonyobu ko mli. Shi Nyɔŋmɔ tee lɛ shi kɛjɛ gbohii ateŋ. Ni ejie ehe kpo gbii pii etsɔɔ mɛi ni kɛ lɛ jɛ Galilea ba Yerusalem lɛ. Ni amɛji odasefoi ha maŋ lɛ. Ni wɔ lɛ, shi ni ewo wɔtsɛmɛi lɛ he sanekpakpa lɛ wɔjajeɔ wɔtsɔɔ nyɛ nɛɛ, akɛ no nɔŋŋ Nyɔŋmɔ eha eba mli eha wɔ ni wɔji amɛbii lɛ, akɛni etee Yesu shi, tamɔ bɔ ni aŋma yɛ Lala ni ji 2 lɛ mli hu akɛ: Mibi ji bo, ŋmɛnɛ mifɔ bo lɛ. Shi akɛni etee lɛ shi kɛjɛ gbohii ateŋ ni ekuŋ esɛɛ kɛyaŋ fitemɔ mli dɔŋŋ hewɔ lɛ, ekɛɛ akɛ: Maŋɔ David dromɔ nii krɔŋkrɔŋ ni he shiwoo ma shi shiŋŋ lɛ maha nyɛ. No hewɔ hu ni ekɛɛ yɛ he kroko akɛ: Ohaŋ omɔ krɔŋkrɔŋ lɛ ana fitemɔ lɛ. Ejaakɛ David lɛ, beni esɔmɔ yɛ Nyɔŋmɔ yiŋtoo naa yɛ eyinɔ lɛ, etsɔ mli ewɔ, ni aŋɔ lɛ afata etsɛmɛi lɛ ahe, ni ena fitemɔ. Shi mɔ ni Nyɔŋmɔ tee lɛ shi lɛ, enaaa fitemɔ. No hewɔ lɛ, anyɛmimɛi, nyɛnaa nyɛlea akɛ mɔ nɛɛ nɔŋŋ nɔ atsɔɔ ajajeɔ eshai faa atsɔɔ nyɛ lɛ. Ni nibii fɛɛ ni anyɛŋ abu nyɛ bem yɛ he yɛ Mose mla lɛ naa lɛ, mɔ nɛɛ mli lɛ mɔ fɛɛ mɔ ni heɔ yeɔ lɛ abuɔ lɛ bem. No hewɔ lɛ, nyɛkwɛa ni ahia, koni nɔ ni awie yɛ gbalɔi lɛ amli lɛ akaba nyɛnɔ akɛ: Nyɛkwɛa, nyɛhe guɔ gbelɔi, ni nyɛhiɛ afia nyɛ yaa, ni nyɛhiɛ akpata, ejaakɛ mibaatsu nitsumɔ ko yɛ nyɛyinɔ, nitsumɔ ko ni kɛ mɔ ko gba nyɛ tete lɛ, nyɛheŋ nyɛyeŋ kɔkɔɔkɔ. Shi beni amɛje kpee he lɛ, mɛi lɛ kpa amɛ fai akɛ amɛbajaje nɛkɛ wiemɔi nɛɛ amɛtsɔɔ amɛ ekoŋŋ yɛ hejɔɔmɔ gbi ni nyiɛ no sɛɛ lɛ nɔ. Ni beni mɛi ni yɔɔ kpee he lɛ ekpa lɛ, Yudafoi kɛ mɛi ni sheɔ Nyɔŋmɔ gbeyei ni emɔ Yudafoi ajamɔ lɛ mli lɛ ateŋ mɛi pii nyiɛ amɛsɛɛ. Ni Paulo kɛ Barnaba wie tsɔɔ amɛ ni amɛwo amɛ ŋaa akɛ amɛhi Nyɔŋmɔ dromɔ lɛ mli. Ni hejɔɔmɔ gbi ni nyiɛ sɛɛ lɛ nɔ lɛ, shwɛ fioo ni eba lɛ akɛ maŋ muu lɛ fɛɛ ji mɛi ni babua amɛhe naa ni amɛbo Nyɔŋmɔ wiemɔ lɛ toi lɛ. Shi beni Yudafoi lɛ na asafoi lɛ, awuŋayeli yi amɛ obɔ, ni amɛkɛ musubɔɔ wiemɔi wie shi nii ni Paulo wieɔ lɛ. Ni Paulo kɛ Barnaba wie kɛka amɛ kɛɛ: Kulɛ nyɛ tsutsu esa akɛ ajaje Nyɔŋmɔ wiemɔ lɛ atsɔɔ. Shi akɛni nyɛŋwa wiemɔ lɛ, ni nyɛbuuu nyɛhe akɛ nyɛsa naanɔ wala lɛ hewɔ lɛ, naa, wɔdɔ wɔyi kɛmiiya jeŋmajiaŋbii lɛ aŋɔɔ. Ejaakɛ nakai Nuŋtsɔ lɛ wo wɔ kita akɛ: Miŋɔ bo midamɔ shi akɛ jeŋmaji lɛ ala, koni otsɔ yiwalaheremɔ kɛyashi shikpɔŋ lɛ naagbee he lɛ. Shi beni jeŋmajiaŋbii lɛ nu enɛ lɛ, amɛna miishɛɛ, ni amɛwo Nyɔŋmɔ wiemɔ lɛ hiɛ nyam, ni mɛi abɔ ni ajie ato naanɔ wala lɛ he ye. Ni Nuŋtsɔ lɛ wiemɔ lɛ gbɛ shwa yɛ jɛi niiaŋ fɛɛ. Shi Yudafoi lɛ wowoo yei Nyɔŋmɔ gbeyeishelɔi ni abuɔ amɛ lɛ kɛ maŋ lɛ mli hiɛnaanɔbii lɛ ayiŋ, ni amɛbɔi Paulo kɛ Barnaba yiwaa, ni amɛshwie amɛ kɛjɛ amɛkpokpai lɛ anɔ. Shi amɛ lɛ, amɛkpokpo amɛnajiaŋ shi mlu amɛshwie amɛnɔ, ni amɛyiŋ kɛtee Ikonium. Nikaselɔi lɛ yimɔ obɔbɔ kɛ miishɛɛ kɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ. Haleluya. Bɔfoi asaji. Yitso 14, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 7. Paulo kɛ Barnaba yɛ Ikonium. Yɛ Ikonium nɛɛ hu, Paulo kɛ Barnaba tee Yudafoi lɛ akpeehe lɛ, ni amɛyawie amɛtsɔɔ amɛ bɔ ni eha Yudafoi lɛ kɛ Helabii lɛ ateŋ mɛi babaoo he ye. Shi Yudafoi ni heee wiemɔ lɛ yeee lɛ wo jeŋmajiaŋbii lɛ ayiŋ, koni amɛte shi amɛwo nyɛmimɛi lɛ. No hewɔ lɛ, bɔfoi lɛ tsɛ yɛ jɛi, ni amɛkɛɛ ekɛwie nuŋtsɔ lɛ he, ni lɛ hu eha atsɔ amɛnine nɔ afee okadii kɛ naakpɛɛ nii pii ekɛye edromɔ wiemɔ lɛ he odase. Shi maŋ lɛ mli bii lɛ amli gba enyɔ. Fã fata Yudafoi lɛ ahe, ni fã hu fata bɔfoi lɛ ahe. Shi beni jeŋmajiaŋbii lɛ kɛ Yudafoi lɛ kɛ amɛnukpai lɛ bu kɛba ni amɛbafee amɛniseniianii koni amɛbatswia amɛtɛ lɛ, bɔfoi lɛ na le, ni amɛjo foi kɛtee Likaonia maji lɛ amli, Listra kɛ Derbe kɛ jɛi niiaŋ, ni jɛi hu amɛjaje sanekpakpa lɛ amɛtsɔɔ. Kɛjɛ kuku ni ji 8 kɛyashi 20. Paulo kɛ Barnaba yɛ Listra. Nuu ko yɛ Listra ni eji obubuafo kɛjɛ enyɛmusuŋ beebe ni enyɛko dã. Shi shii eta, ni beni Paulo wieɔ lɛ, eboto he. Paulo kwɛ lɛ gãa ni ena akɛ eyɛ hemɔkɛyeli akɛ aaatsa lɛ. Hewɔ lɛ ekɛ gbee ni wa kɛɛ lɛ akɛ, Tee shi odamɔ onaji lɛ anɔ trɔmɔɔ. Ni ehuru eyi shi ni enyiɛ. Ni beni asafoi lɛ na nɔ ni Paulo efee lɛ, amɛwo amɛgbee nɔ yɛ Likaonia wiemɔ lɛ mli amɛkɛɛ, Nyɔŋmɔi lɛ etsɔmɔ amɛhe gbɔmɛi kɛyimɔ shi kɛba wɔŋ. Ni amɛtsɛ Barnaba akɛ Dio, kɛ Paulo hu akɛ Herme, ejaakɛ lɛ ji mɔ ni wieɔ amɛnaa. Shi Dio amaga ni yɔɔ amɛmaŋ lɛ mli agbo lɛ naa lɛ osɔfo lɛ hiɛ tsina hii kɛ nyanyara kekle kɛba agbo lɛ naa. Lɛ kɛ asafo lɛ miitao amɛshã afɔle. Shi beni bɔfoi lɛ, ni ji Barnaba kɛ Paulo, nu he lɛ, amɛgbala amɛtadei he, ni amɛsha foi amɛyabote asafo lɛ teŋ, amɛhiɛ bolɔmɔ akɛ, Ataamɛi, mɛni nyɛfeɔ nɛɛ? Wɔ hu gbɔmɛi adesai ji wɔ tamɔ nyɛ nɔŋŋ. Ni wɔmiijaje sanekpakpa wɔmiitsɔɔ nyɛ, koni nyɛku nyɛsɛɛ kɛjɛ nɛkɛ yakayaka nii nɛɛ ahe kɛba Nyɔŋmɔ hiɛkãalɔ lɛ ŋɔɔ, mɔ ni fee ŋwɛi kɛ shikpɔŋ kɛ ŋshɔ kɛ nii fɛɛ ni yɔɔ amɛmli lɛ. Yinɔi ni eho lɛ amli lɛ, eha jeŋmaji lɛ fɛɛ nyiɛ amɛ diɛŋtsɛ amɛgbɛi lɛ anɔ. Shi kɛlɛ, efɔɔɔ lɛ diɛŋtsɛ ehe odaseyeli, shi moŋ efeɔ ejurɔ, ni ehaa nu jɛɔ ŋwɛi nɛɔ haa nyɛ, kɛ bei ni nii baa pii hu, ni ehaa nyɛtɔrɔɔ, ni miishɛɛ yiɔ nyɛtsuiaŋ obɔbɔ, ni ekpakpa ko dani amɛkɛ wiemɔ nɛɛ tsi afɔle ni kulɛ mɛi lɛ baashã ahã amɛ lɛ naa. Shi Yudafoi komɛi jɛ Antiokia kɛ Ikonium ba jɛi bawo asafoi lɛ ayiŋ, ni amɛtswia Paulo tɛi, ni amɛgbala lɛ kɛjɛ maŋ lɛ mli, ejaakɛ amɛsusu akɛ egbo. Shi beni kaselɔi lɛ babɔle ehe kɛkpe lɛ, ete shi ni etee maŋ lɛ mli. Ni enɔ jetsɛremɔ lɛ, ekɛ Barnaba yiŋ kɛtee Derbe. Kɛjɛ kuku ni ji 21 kɛyashi naagbee. Paulo kɛ Barnaba ba Antiokia ekoŋŋ. Ni beni amɛjaje sanekpakpa lɛ amɛtsɔɔ yɛ Derbe, ni amɛfee mɛi pii kaselɔi lɛ, amɛku amɛsɛɛ kɛtee Listra kɛ Ikonium kɛ Antiokia. Amɛsaa amɛwo kaselɔi lɛ amumɔŋ hewalɛ, ni amɛwie amɛtsɔɔ amɛ akɛ amɛhiɛ hemɔkɛyeli lɛ mli. Ni asaŋ esa akɛ wɔtsɔɔ amanehului pii amli kɛ kɛboteɔ Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ mli. Ni amɛfamɔ onukpai amɛto asafo fɛɛ asafo nɔ, ni amɛkɛ sɔlemɔ kɛ ŋmaahiɛnɛ tu amɛ amɛwo Nuŋtsɔ, mɔ nɔ ni amɛhe amɛye lɛ dɛŋ. Ni amɛfo mli kɛtsɔ Pisidia kɛba Pamfilia. Ni be ni amɛjaje wiemɔ lɛ amɛtsɔɔ yɛ Perga lɛ, amɛkɛshwie nɔ kɛba Atalia. Ni amɛbote lɛlɛ mli yɛ jɛi, ni amɛfã kɛba Antiokia, he ni atu amɛ awo Nyɔŋmɔ duromɔ lɛ dɛŋ kɛha nitsumɔ ni amɛtsu amɛgbe naa nɛɛ yɛ lɛ. Shi be ni amɛba jɛi ni amɛbabua asafo lɛ naa lɛ, amɛgba amɛ nii ni Nyɔŋmɔ kɛ amɛ eyatsu lɛ fɛɛ, kɛ bɔ ni egbele gbɛ eha jeŋmaji lɛ ni amɛhe amɛye lɛ. Ni amɛkɛ kaselɔi lɛ hi shi gbii kplaŋŋ. Hallelujah.